Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Tonse pamodzi tikudziwazo kuti kumeneku kukasungu makamaka kudachitikanso mpungwepungwe umene udapangisanso kuti galimoto ya mkulu wina amene akudziwika kuti chikondi chisale wa chipani chimene chiso cha MCP galimoto yake idaswedwa ndithu modetsa nkhawa. Komanso tikumva kuti zinthu zina zomwe zidali mmenemo kuphatizako mipira imene amakapanga donate kapena kuti kuyipereka malo ena ake ndi majenzi kuti zidachita achobedwa. So tikuona kuti nkhani imene ikunkerankerabe ikupitirira, koma apart from zimenezo tikuonanso kuti dolo winanso pandalenso amene yuso tikumuona kuti ndi wachipaniso cha Aford nayenso ananjatidwa kumangidwa nkhani yake yomwe yakukasunguyi. Kodi adamangidwayo ndi yani kwenikweni? Ndi Enoki Chihana amene akapena ndi yani wochokera kumeneko ku Aford. So ndiwerenga ripoti lomwe lalembedwa bwino apa kuchokera makamaka pa Zodiac online. Mudziwa kale achina Zodiac samaphwekesa. So ndikawerenga ripoti imene ronanso makomenti kuchokera kwa anthu akumeneko ku kasungu. Ndaona makomenti awiri atatu opereka chidwi ngati kuti so it was true kuti Aford anaba. Chabwino tikuona makomenti opatsa chidwi, koma tatini ndikuwerengereni kaye ripoti mumveka bwino. Akuti bwalo la milandu ku Kasungu lero likuyembekezeka kupereka chigamulo ngati kuli koyenera kupereka belo kwa mamembala awiri a chipani cha Aford omwe anawamanga pokhuzidwa ndi Ziwawa pandale ndi membala wa chipani cha MCP achikondi achisale. Awiriwa ndi a Austin Mvula, mneneri wa chipani cha Aford mchigawo chapakati, komanso a Shepherd Bokosi omwe akuyimira chipani cha Aford ngati phungu ku Kasungu West. Olankhula ndi Zodiac online, mneneri wa polisi ya Kasungu a Joseph Kachikho wati awiriwa dzulo anawatengera ku bwalo la milandu pomwe akuwaganizira kuti anatengapo gawo pa ziwawazi posatira kupezeka ndi mipira 10 yomwe inasowa pamalo a Ziwawa pa nthawi yomwe achisale amapita ku mpikisano wa masewero a mpira. Apolisi amanganso a Joseph Zimba komanso Amariko Chilita chifukwa chopezeka ndi 1.8 million komanso foni zomwe akuganizira kuti ndi za achisale. So tikuona kuti nkhani imeneyinso dzulo ngati sidzana ilo idavuta kwambiri amene tikumutchula pa kuti membala wa chipani cha MCP achikondi chisale akhalako makamakansa kupereka ma press brief akufotokoza chilichonse in order kuti ndinaenda makuti ndipo ma videoso atidayika pamodzi pano mukazungulira muwapeza. So tikuona kuti nkhani imeneyinso yathera pakuti mamembala ena a chipani cha Aford anjatidwa. Timamvapo zokhuza makamaka anthu awiri komanso tikuonanso kuti pabweranso winanso wachitatu amene akumutchulanso kuti Joseph Zimba kuti komanso Amariko Chilita amene akuti apezeka ndi 1.8 million komanso mafoni akuti zomwe akuganizira kuti ndi za achisale omwewo. Akakhala enawo akuti apezeka makamaka ndi mipira imene achikondi chisale a MCP amakasiya makamaka pa bwalo la masewero kwa pasanthu ngati mphaso makamaka mipira komanso majenzi amenewo ndi mmene tikuonera makamaka kuti mamemba a Aford ena ndi omwe akukhuzidwa. So nkhani imene itachitika timaona kuti zambiri zimayankhulidwa. Ena amati MCP wakaoka kupangana chipongwe, ena samati achikondi chisalewo nanga chofuniranji akudusa pa ndipiti wanzawo achipani china ndi chani achita bwino. Zambiri zimayankhulidwa. So kanema akuoneka pambali ndi amene tikuona kuti anthu makamaka kumene ku Kasungu akuchosa zinthu kuononga galimoto imene zachitika makamaka dzulo ngati sidzana. So ndi mmene zikuchitikira pa Malawi tanakali kuti nthawi ya kampeni komanso nthawi imene mavoti yangoyandikira zambiri zimachiteka. So inu kuti zisamakuphonyeni chomwe mmenena kuchita ndi umangopanga support ife munjira like kabatani komweka share abale anunso ngati nkhani zimene zimawasangalatsa amazikonda zisamawaphonye kwapasa. Komanso kungochita subscribe izo ndikuti inuyo pamenepo mwatilemekeza mukangoyasa data choyambirira kumapeza ni ma breaking news kuchokera pamodzi pano andale sports komanso entertainment. So ndanena kale kuti ndionako ma comment awiri atatu kuchokera kwa anthu kumeneko ku Kasungu kokuti makamaka anthu aku Kasungu
akuti pochani pakumangidwa kwa mamembala makamaka a Aford powaganizira kuti akukhuzidwa pa ziwawa zomwe zidachitika. So makomenti ali motera. Uyu ndi makamaka Dini akuti polisi imadziwa ntchito yake, but chodandaulisa polisiyo imakhala mu nkhwapa mwa politicians zomwe zimapangisa kuti asamagwire bwino ntchito yawo. Lero akwanisa kumanga anthu amenewa achifukwa they are belonging to opposition. Akanakhala kuti olakwawa anali kumbali ya ruling party, sakanawagwira umboni tili nawo. Well done to police. Ine sindingayikire kumbuyo anthu olakwa, even atakhala kuti we are supporting same team, but akalakwisa lamulo ligwire ntchito. Akuti awapina kuti akuphwanya koma komenti yamveka bwino. Louis akuti so it was true kuti Aford anaba shemo chabwino kuti shemo zosa akhala bwino. Uyu ndi Fedison akuti chifukwa chakuti apalamula ambali yotsutsa ndiye kuthamanga ku khoti apamene ena akukhapidwa ndi zikwanje ku chipatala akuti nkukangomusoka koma osafuna polisi ripoti kamba apalamula iwo ali mbali yakumeneko. Ayi dzikomo ndalama ikayankhula chilungamo chimatontholadi. Ndaona ine chabwino. Ezekiel akuti zapagulu nzachabe zikafika apa ndi pamene umadziwa kuti chigwada sapanga saladi. Akuti zinthu zongopangira mchigulugulu pamene achikakhala pawekha umadzadziwa kuti kani chigwada sachita saladi. Komentiso yabwino taphunzira nawo. Akuti zikafika pamenepo achigwada sapanga saladi umadziwa zoweka kuti kani ndi matenderawa ndi maheji singwani tu. Nkhani yavutapa ndiye kuti mamembala angapo a Aford akuti amangidwa kapena apasidwa chigamulo lero pankhani yokuti akukhuzidwa nawo, kuganizira kuti akukhuzidwa apa ziwawa zomwe zidachitika masiku awiri ngati tsiku limodzi lapitalo. Kuswa galimoto komanso kusowa kwa zinthu zina apa malo pamene pa za membala amene chikondi chisale wachipani cha MCP. Kodi inu comment yanu ndi yotani? Imene idali ya changu yomwe titabwereza ndipo kunena kwathu timati mukafika mapeto osamaiwala kuti panga support munjira like, share komanso subscribe. Tikumanenso nthawi ina. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.